malaking mga puno, guys. Ang galing! Malaking puno, guys. Palitain na pa yung lubing malaki. Sana all. Guys, sabay ako, guys. Guys, ito pala yung lubing, guys. What? What the f? Ang sarap, di ba, guys? Hindi nyo kita, guys. Ang taas. Tumubok. Guys, wait lang, guys. Ito makuha, guys. So, ito. Ito yung lobe. Kainin ko, ha? Kan, masisira ang buhay mo. Wait. Oh, tama, guys. Unggong! Barinig kita sa mukha eh! Lubi pala, guys. Ang sarap, guys. Nice. Ang tampis na lang. Yeah, boy, me.